Tab tom suav suav qab qab, nws tsis ab na. Tsis no kuv tsis hnov tsw thiab tas los. Puab ib txha puab has tas yog tas koj raug tus kab mob no na, ces koj tsis hnov tsw na, koj txhawj txhawj ntswg na, ces koj tsis hnov tsw hab noj zaub mov tsis qab na. Ces no kuv ze, kuv txug qhov tsis hnov tus tshuaj no tsw na. Yam tsis hnov tsw tag. Tsis yog kuv luag no, kuv luag kuv tus kheej na, tiam sis yeej nyuaj sab lawm na, ces tub zoo li no los tseem luag tau hab ces txhais tau has tas kuv yuav yeej tus kab mob no xwb na, ces kuv yeej tsis ntshai li na, kuv ua kuv yeej xwb na. Tsis paub tas kuv mus phaav txug qhov twg lug has li zoo li no na, tab sis moog kuaj lug ces has tas kuv positive no, positive na. Lug haus cov tshuaj no paab yus tus kheej hab yus muab yus tus kheej isolate nyob ib qho kom xob nyob xyaw yus tsev tuab neeg no. Pum puab ib txha tuab neeg los yog yav ntag lug es pum peg Suav teb na, es puab mob tus kab mob no na, es thaum peb suav dlawg pum nyob hauv internet zoo li txaus txaus ntshai hab muaj muaj zug no na. Peb pum puab thaij tuab neeg ca le nti nti tom tej, ca le qaug tom tej zoo li movie zombie no na, es tuab neeg ua tsis tau paa tej hov ces ca le qaug twj ywm lawm, ca le ua tsis tau paa ces ca le taag hov le lawm. Qhov hov yog qhov peb pum huv cov video nyob peg Suav teb cov tuab neeg Suav na. Tab sis peb paub tsis meej has tas puas muaj tseeb los hov tag. Tab sis raws li peb pum pum nyob rua teb chaws Amelikas no, ces zoo li kuv tsis tau pum ib tug tuab neeg nyob nyob ca le nplog tom tej li na, es has tas yog raug tus kab mob hov es ua tsis tau paa es nwg tus kheej ca le taag txuj sa rua lub sij hawm es nwg ca le qaug kag tom tej nwg taag hov na, kuv tsis tau pum lawm. Zoo li peb tsis tau pum hab ces los yog kuv tsis tau pum dlua hab ces xyov puas muaj tseeb hab. Tab sis yug kuv lug explain rua qhov tam sim no no ces yeej txaus ntshai na, serious na. Yus yeej ua tsis tau ib qho dlaab tsi li lawm, tsuas yog nyob xwb na, nyob xwb, kom yus tsev tuab neeg paab tau dlaab tsi ces puab paab lug xwb, ho yog kom yus yuav moog ua hauj lwm faab fo rau ub rau no ces kuv tsis laib na. Ces ntawm huv kuv nyob no ces muaj ib hoob pw nyob no hab, tab sis kuv hab ib hoob dab tsi, hoob nab nyob hauv no na, ces kuv moog hoob nab ces kuv moog kuv hoob nab no hab dlaaj dlej ces kuv dlaaj dlej kuv no xwb. Nwg yooj yim dlua li dab tsi, yus ntsug yus tsev neeg nyob es suav dlawg sib share ib lub hoob nab no. Ces kuv muaj ob lub hoob nab, muaj ob hoob nab, lub tsev no muaj ob lub hoob nab mas, ib lub ces nyob saab saud, ib lub ces nyob saab no. Lub saab saud mas lub full bed, nwg muaj txhua yaam txhua tsav, hauv lub no ces one and half xwb. Yeej muaj chaw dlaaj dlej, muaj hoob nab, muaj xeej tib si mas tiam sis nwg hais tsis muaj lub bathtub, tsis muaj lub tub xwb. Ces kuv kuj nyob kuv no, kuv ua dlaab tsi no kuv nyob kuv no, tsis nyuaj sab. Yog tau muaj ib lub hoob nab xwb mas yeej yuav tau moog ntsug puab sim ua ke na, tab sis muaj ob lub hoob nab ces yus nyob yus tsis nyuaj dab tsi. Twb yuav tav no na, kuv haus lub no kom meej los yog kom txug qaab na, kuv tsis xav haus cov phua kuv tag nrho no ces yuav pais ua ib khob tshuaj haus kom paab lub ntsws na. Khob hov yog lub hov yog lub, tej zaum pob no yog pob yuav paab kuv tus kheej dlua na. Cov no mas tsuas yog regular tea xwb na. Ces pob hov yog pob tshuaj paab rua lub ntsws, ces kuv ntseeg tau tas pob hov yeej yuav paab. Yus tsis paub los yus tsis yog tsis tau haus dlua hab yus tsis yog kws kho mob ces yus recommend tsis tau has tas nws yuav paab tau, tab sis kuv ntseeg kuv tus kheej na, yus yuav tsum be positive, ok. Thaum yus raug tej kev teeb meem tej mob zoo li no, be positive kom yus yeej yus tus mob na, ok. Kuv ntseeg tau tas pob ntawd yuav paab tau kuv tus kheej, kuv yuav peem kom dlhau tus kab mob no na. Ok, huv no los muaj ib lub xeej nyob huv no hab, ok. Muaj chaw ua noj ua haus nyob huv no hab, lub xeej nyob no hab, tab sis sab tod no ces ho yog chaw kuv muab tso khoom, nyuag khoom ub khoom no xwb, tsis tu zoo. Tab sis muaj xeej nyob no ces kuv ua hauj lwm tag los kuv yeej coj kuv pais laub rau tom xeej, coj pais ntxuav tom xeej na, ok. Hoob nab nyob hauv no na, ces twb yeej nyob no tib si hab, muaj qhov cub nyob no tib si hab. Ces no na, ib lub xeej nyob hauv no na, ces kua dub dub na, cov txo. Yog has tas leej twg raug tus mob li nuav lawm no ces qhov zoo tshaj na, ces yus nyob yus ib leeg li nuav na, ok. Ho tsis tsub kev nyuaj sab rau yus cov tej neeg hauv tsev tuab neeg na, ok. No ces kuv rov qaab lug rhaub tshuaj haus dlua. No na, muaj ntau sov tes tib si, ok. Rov qaab lug rhaub dlua, yuav los ua khob dlej, yuav los khob dlej los yog khob tshuaj paab ntsws na, ok. Ces lub ntsws yog lub yuav raug teeb meem ua ntej lawm. Ces rhaub tau khob dlej no ces tau haus khob dlej no. No ces maj mam haus xwb, kom yus paub has tas yus muaj tshuaj no, haus seb paab tau yus li cas. Kuv muaj chim no kuv muaj ntsis txhaws ntsws na, ces yuav tau siv lub no paab hab, kom hnav tus ntxhab hab. Tsis hnov los lub no kuv tsis hnov, yeej tsis hnov ntsim ntsim hab na, tab sis tsis hnov tsw li os. Tsis hnov tsw li ces yeej yog na, mej cov twb muaj expert na has tas txug tus kab mob no na, yog tsis hnov tsw lawm ces txhais tau tias yeej yog li no. Mej leej twg yog muaj mob muaj khaub thua es lug txug kauj ruam zoo li no na, ces ntsuag qaab nraud na, yog mej tsis hnov tsw li lawm no ces dab tsi pais kua nej tus kheej na. Kua nej tus kheej zoo dlua li, yug twb sawv tsis taug lawm, mam moog kua na, ces thaum ntawd ces yug ho kis tau rua lwm leej lwm tug los yog kis tau rua cov me tub me nyuam los cov nam cov txiv puab lub cev haj kas tsis xum npus no na, lub cev tsis muaj zug no na, ces thaum ntawd yuav ua teeb meem luj dlua li peb cov tseem hluas, lub cev tseem khov kho na. Ces yog tas twg muaj mob taub hau hab mob, txhais tau tas mob npaws na, ua no tej hov na, mob mob ib ce tej hov na, huv mej lub zog na, muaj tsoom fwv puab tuaj kuaj tus kab mob no dlawb na, tuaj kuaj free na, ces dab tsi pais kuaj zoo dlua na. txawm tas ua lais ntev zog me ntsis los mus kuaj na, kev hais tsis muaj kev nyuaj sab na. Ua kuaj dlawb xwb, kuaj kuj yooj yooj yim xwb, puab kuaj kuv xav tas puab yuav ntsaws pas qhov ntswg na. Puab yuav ntsaws pas qhov ntswg tiam sis puab tsis ntsaws pas qhov ntswg na. Puab tsuas, mus kuaj ces puab tsuas muab ib lub nyuag tog tsaj xais ntaub ntawv. Qhov tseem ceeb na, nej cov mus kuaj qhia ib lus rau mej cov yog tias leej twg yuav mus kuaj ntxiv, get ready nej ib tug email na, mej pes tsawg tus family na, member, ces muaj ib leeg ib tug email na. Es thaum koj mus kuaj ntawd no ces puab xa qhov result no tuaj rau koj no ces puab xa direct tuaj rau koj tus email xwb os. Koj coj cov laug los yog cov me tub me nyuam puab tsis muaj email no ces nej yuav tau nrhiav ib tug email, create ib tug email ua ntej mej mus kuaj hov na. Es thaum mej mus kuaj na ces nej hais laib scan, nej xuas nej lub smartphone thiab scan tus number nyob ntawm qhov kit, qhov pocket puab muab rau peb kuaj no na. Hab rau nej npe rau ub rau no, rau information, rau email rau ces rau hnub nyoog rau ces tej nti qaub ncaug rau lub tube ces muaj ib qho thuaj tseem nyob hov na, ces muab coj mus kho rau lub hauv kaw zoo ces muab share kom zoo zoo ces muab xyaum zoo zoo ces coj mus pov rau tom lub box es puab yuav coj mus rau tom hoob kuaj ces puab mam coj mus kuaj na. Puab mam coj mus kuaj ces yog leej twg kuaj tau leej twg li ua ntej ces puab xa leej twg tus hov tuaj rau nws ua ntej. Txhais tau tas ib tug tib neeg no na, ces yuav tsum muaj ib tug email, email puab xa tau tuaj rau tus hov. Yog tias hab ncu qab ntsoov, tsis yog tias mej lam tau lam create xwb na, nej tsis ncu tus password, ncu ntsoov tus password na, es mej rov qab mus qheb tau mej tus email hab thiaj mus qheb tau qhov information puab xa tuaj rau mej has tas yog mej mus kuaj nws cloud lawm os los yog koj tau tus kab mob rau koj lub cev no. Es mej cov tsis tau mus kuaj ces nco qab ntsoov kuv has los no rau mej na. Thaum kuv mus kuaj yog peb plaub leeg mus na, peb plaub leeg mus ces kuv mas kuv muaj ob tug email, ces kuv muab ib tug email rau kuv tus tub, ib tug email rau kuv ces qhov puj los nws muaj nws ib tug, tus ntxhais ntxhais los nws muaj nws ib tug hab ces thaum tuaj ces puab mam xa puab cov email los yog peb cov result no rau nyag tug email no na. Ces koj has lus pum has lus paub na. Koj txhob xav tias ib tug email xwb ces tso plhuav rau hauv ces puab xa tuaj yeej laib hab mas, tab sis raws li qhov kuv experience, raws li qhov kuv mus kuaj qhov lus tag na, ces puab recommend ib tug tib neeg, ib tug tib neeg mus kuaj tus kab mob hov nyag muaj nyag tus email na, es puab has li xa tau tuaj hab koj has li qheb tau hab has li keep track tau has tas koj cov email no zoo li cas no. Ces mej cov tsis tau paub ces kuv qha los rau mej has tas nws qhov process mus kuaj no zoo li cas na. Es get ready, get ready nej cov email na. Tau tus laug tus hluas los nej yuav tau muaj tus email. Qhov no yog qhov kuv has rau qhov government tuaj kuaj cov local resident na. Es yus mus kuaj dlawb na es peb mus ua lais kuaj qhov xwb na. Es tsis yog li mej mus kuaj tom hoo mus na. Nej mus kuaj tom hoo mus hab kuaj tom clinic no ces kuv tsis muaj experience qhov no ces kuv tsis paub na. Tej zag mej kuaj mej tso npe tso ub tso no ces puab mam li xa ntaub ntawv tuaj rau mej, los yog puab mam hu phone los yog puab mam xa email tuaj rau mej, kuv tsis paub txog qhov no tiam sis kuv rau qha qhov tias kuv yog tus neeg mus kuaj ntawm cov local COVID-19 site es puab tuaj kuaj dlawb rau tuab neeg na, tuaj kuaj pub rau cov pej xeem seb pej xeem puas muaj leej twg tsaug xwb na. Ces kuv tsuas tham qhov xwb, tom clinic thiab tom hoo mus ces kuv tsis paub na, tej mej mus tod tej yuav txawv na. Hab tej zaum yuav tus nqe tes nyaj tej qhov los tej zaum puab yuav tshaj mej na. Yog mej mus kuaj ntawm qhov kuv hais state los yog federal muab provide tuaj ntawd no ces nws kuaj dlawb xwb es mej txhob ntshai hab. Txawm mej tsis tau raug los mej xav tas mej xav mus kuaj no los tsis mus kuaj hab. yog ib qho zoo na. Tseem kub ha. Tau no tseem ab na, ces kuv tseem fail tau has tas kuv tsis nov tswv os. Txhawj txhawj ntsug ces tsis nov tswv, tab sis lub qhov ncauj hab tus nplaig ces tseem nov qhov tshuaj no ab tsis tsawv na. Ces kuv qha rau mej has tas tseem nov ab no ces txhais tau tas tsis tau muaj dlaab tsi hab. Puab ib txha mas puab tas noj mov los tsis qaab li os, noj mov los tsis qaab ho tsis nov ab tsis nov ntsim tsis nov li caag li na, tab sis cov tshuaj no tseem ab ab na. Has qha no rau mej xwb. Ntsug mej thaam li no xwb, yog zoo li caag ntxiv no los mam qha mej ntxiv na. Hab ncu qaab nroov yog tas mej xaav paub hab xaav pum ntawm kuv tus kheej tag no ces ncu qaab nroov rov qaab los saib na, rov qaab los saib hab nas qhov subscribe thiab los yog nas lub tswb rau hab thaum twg kuv lauj qhov tshab rau mej ha le pum mej ha le paub na. Ncu qaab nroov paab kuv hab na, kuv raug tus kab mob ho kuv nyuaj sab lawm, kuv ha le muab qha tawm rau kuv qhov channel no kom peb sib paub, peb los sib qha kom peb suav dlawg txhob raug tus kab mob no hab txawm leej twg raug no los sib paab kom peem tsheej dlhau kom txhob muaj kev nyuaj sab hab no. Ua tsaug rau mej suav dlawg lug paab saib na.